Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nyonya Harneli Mahyeldi, berperan di film Tikam Jajak Pandeka sebagai Umi dan istri dari Katik Rajo Lelo, dan mempunyai anak dua orang, yaitu Fatimah dan Aisyah. Karakter Umi dalam film ini adalah sebagai bundo kanduang di Ranah Minang pada umumnya. Pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Tentunya penonton penasaran melihat akting Umi. Jangan lupa tonton dan saksikan film Tikam Jajak Pandeka di channel YouTube Marawa Pro. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tikam Jajak Pandeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tikam Jajak Pandeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ambo Joni Suspianto, yang akrab dipanggil John Komando. Di film Tikam Jajak Pandeka iko, ambo berperan sebagai Rajo Bujang Itam. Peran ambo di Rajo Bujang Itam iko, iko adalah permulaan pertama untuk sebagai pemeran film budaya Minangkabau. Dan ambo berharap kepada dunsanak-dunsanak ambo yang ado di rantau dan di tampek lain, marilah kito bersama-sama melestarikan dan mengembangkan adat budaya Minangkabau. Selamat Tikam Jajak Pandeka untuk ke depannya. Jangan lupa, para dunsanak ambo, tonton dan saksikan Tikam Jajak Pandeka di channel YouTube Marawa Pro. Jangan lupa subscribe-nya, para dunsanak. Tikam Jajak Pandeka, semangat! Tikam Jajak Pandeka. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness. Assalamualaikum. Ambo Dai Z. Sanak, ambo kini diajak main dek Tikam Jajak Pandeka. Karakter ambo sasuai jo hobi ambo nan kini. Ndak bacakak mabuak doh. Menebar kebaikan. Penasaran sanak kan? Ha. Jan lupo sanak tonton peran Dai Z di Tikam Jajak Pandeka di Marawa Pro sanak. Jan lo lupo subscribe dan like. Alah mah sanak, banyak-banyak bana mah. Tonton salah bisuak ya. Anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you Halo. Saya Wandi. Di Tikam Jajak Pandeka ini, saya berperan sebagai Baron. Baron yang agak perannya antagonis. Dia adalah anak buahnya Bujang Rajo Hitam yang selalu jiwa petarungnya itu muncul kalau melihat musuh-musuhnya. Dan dalam adegan ini, si Baron ini betul-betul fightingnya lebih mencerminkan sebagai seorang yang pendekar sejati. Cuman di sini dia agak berbeda dari orang-orang yang lain karena orangnya agak pendiam, tidak pernah berkata-kata. Untuk itu, dari Tikam Jajak Pandeka ini, film yang penuh warna, ada adegan romantisnya, ada adegan fightingnya, dan juga adegan lucunya. Tentu, yuk kita lihat dan berikan yang terbaik bagi kami sebagai anak-anak Ranah Minang untuk menjadi karya yang lebih bagus di masa depan dan terutamanya di Tikam Jajak Pandeka. Oke, nonton ya untuk film Tikam Jajak Pandeka ini. Pasti Anda penasaran dengan episode-episode selanjutnya. 1, 2, 3, 4, 5, dan seterusnya. Oh, untuk melihat film ini ada di channel kita, channel tercinta kita, yaitu Marawa Pro Entertainment. Dan untuk selanjutnya, mari kita subscribe, like, and share. Oke, see you. Tikam Jajak Pandeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Panjul Uye. Di film Tikam Jajak Pandeka, saya berperan sebagai Panjul Juaro. Dan di sini, saya sebagai bodyguard, bodyguardnya dari pemerannya dari Bang Saiful. Di sini saya berperan agak ugal-ugalan. Begitulah. Bagaimanakah ugal-ugalan saya? Jangan lupa tonton di channel Marawa Pro Entertainment. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Oh yeah! Tikam Jajak Pandeka. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Ajo Buset, di dalam film Tikam Jajak Pandeka ko, ambo berperan sebagai Paris. Ada apa dengan Paris? Ha, penasaran kan? Kalau penasaran, langsung sajo beko caliak di YouTube Marawa Pro. Di sinan ado Paris. Mengapa Paris ada di sana? Jadi tanya-tanya besar, ya kan? Ha, kalau daripada tanya-tanya aja, langsung aja cibuakkan nanti ya. Bagaimana keadaan Paris di sana? Ada apakah dengan Paris dan Paris ada apa? Ha, makanya daripada saya mengecek panjang-panjang, mubazir jadinya kan? Ha, langsung saja nonton ya. Oke. Tikam Jajak Pandeka. Halo, perkenalkan, nama saya Gieno Sondana. Di film Tikam Jajak Pandeka ini, saya berperan sebagai Anggara. Anggara ini adalah orang kepercayaan Mak Katik Rajo Lelo. Mak Katik Rajo Lelo ini adalah Gubernur Sumatera Barat, Buya Mahyeldi, SP. Penasaran adegan saya di film ini? Tonton terus channel YouTube Marawa Pro Entertainment. Jangan lupa like and subscribe. Oke, mantap. Tikam Jajak Pandeka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hidayatul Taufik. Dalam film Tikam Jajak Pandeka, saya berperan sebagai Mak Uncu, sama dengan Mak Uniang. Kami adalah orang-orang kepercayaan dari Mak Katik Rajo Lelo dalam membina, mendidik perguruan silek Tunas Muda atau Sepakat Tunas Muda. Kemudian kami sangat berharap sekali bahwa film Tikam Jajak Pandeka ini menjadi stimulus bagi generasi muda kita agar senantiasa menanamkan nilai-nilai silek dan surau yang sejatinya harus ada dalam hati, pikiran, dan jiwa para generasi muda di Minangkabau. Silakan share, subscribe, and comment channel YouTube di Marawa Pro, Tikam Jajak Pandeka. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tikam Jajak Pandeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azmi, pemeran Mak Uniang dalam Tikam Jajak Pandeka. Dalam peran ini saya memerankan Mak Uniang ini menjadi orang kepercayaan Mak Katik Rajo Lelo dalam membina murid-murid dalam perguruan silat ini. Alhamdulillah, sejauh ini Setiap scene kita lalui dengan lancar dan mohon untuk semua masyarakat Minangkabau, masyarakat Sumatera Barat untuk menyaksikan filem Tikam Jajak Pandeka di Marawa Pro channel YouTube. Kemudian jangan lupa subscribe, komen, dan like. Silahkan dibagikan kepada semua teman-teman yang lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tikam Jajak Pandeka. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak Ajo Lamiak. Di dalam filem Tikam Jajak Pandeka ko, awak berperan sebagai Buyuang Kudun. Bagaimana aksi ambo di dalam filem Tikam Jajak Pandeka ko? Bagaimana keseruan dan keanehan ambo di dalamnyo? Silahkan simak di channel Marawa Pro. Tolong tu sanak, di-subscribe dan di-share, di-komen dan di-like. Lah sanak, awak ngecek tu nyo lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tikam Jajak Pandeka. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tri Rahayu. Di sini saya berperan sebagai Aisyah. Di sini karakter Aisyah adalah seorang yang supel, humble, dan juga komunikatif. Tapi di sini tetap tidak menghilangkan sifat feminimnya karena dia adalah anak dari Katik Rajo Lelo. Beliau adalah seorang alim ulama dan pendekar silat yang disegani oleh banyak orang. Suatu kebanggaan bagi saya dapat memerankan karakter Aisyah ini, dan juga suatu tantangan yang berat bagi saya karena ini adalah pengalaman pertama saya di dalam dunia akting. Jadi buat teman-teman yang mau nonton, bisa ditonton di channel YouTube Marawa Pro. Judul filmnya adalah Tikam Jajak Pandeka. Jadi buat kamu yang udah nonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Tikam Jajak Pandeka. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hamzah Fansuri. Di film Tikam Jajak Pandeka, saya berperan sebagai Edward. Edward di sini adalah seorang pemuda yang misterius dan sangat pendiam karena mengalami trauma pada masa kecilnya. Bagi dunsanak atau teman-teman yang mau nonton film Tikam Jajak Pandeka, jangan lupa saksikan filmnya di channel YouTube Marawa Pro. Dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Ya. Tikam Jajak Pandeka. Hai, assalamualaikum. Saya Gusnia Paramita. Di film Tikam Jajak Pandeka, saya berperan sebagai Sahara. Di film ini, Sahara merupakan pacar dari Tata dan memiliki konflik dijodohkan secara paksa oleh ayahnya dengan anak teman ayahnya. Pastinya pemirsa penasaran dong dengan filmnya. Ayo tonton dan saksikan film Tikam Jajak Pandeka di channel YouTube Marawa Pro. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tikam Jajak Pandeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya, Haryanto. Di kesempatan hari ini, di film Tikam Jajak Pandeka, saya berperan sebagai Aro dan memiliki karakter seorang preman pasar. Nah, di sini saya menghimbau kepada teman-teman semua, sahabat-sahabat saya semua, untuk bisa mengikuti film Tikam Jajak Pandeka ini, yaitu di channel YouTube. Channelnya bernama Marawa Pro. Teman-teman bisa menyaksikan dengan like, comment, and share. Nah, yang terpenting adalah subscribe, karena subscribe itu gratis tentunya. Dan satu lagi yang terpenting adalah menyalakan tanda lonceng. Jadi bisa teman-teman semua, dunsanak ambo yang ado bisa mengikuti perkembangan atau alur cerita film Tikam Jajak Pandeka per episodenya. Mungkin itu aja dari saya. Minta dukungan, partisipasinya, dan inspirasi untuk kita semua di sini. agar bisa berkarya jauh lebih baik ke depannya. Salam Tikam Jajak Pandeka. Semangat!